Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс, мӕгуырдзинадимӕ тох, амалхъомад ӕмӕ бархионты фарстатӕ. Ацы хъуыддӕгтыл вице-премьер Азымты Иринӕ ӕрдзырдта Дыгуры районы ӕмбырды рӕстӕг. Бабар кодта инноваци, амалхъомад ӕмӕ бархиондзинады къабӕзты рӕзтӕн ног фадӕттӕ аразын. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы спортмӕ, культурӕмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Астӕуккаг ахуырады хӕрзхъӕддзинад Дыгуры районы хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын. Скъолаты ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый ӕнӕхъӕн бӕстӕйы райхалинаг фарста у. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕсны специалистты цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Районы разамынд ӕмӕ ахуырады министрадӕн бабар кодта ууыл бакусын. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Зӕгъӕм, «Учитель года» конкурсы регионалон къӕпхӕн уымӕн у хорз ахъаз. Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ма республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕгӕн лӕвар кӕнын ӕртӕуатон ног фатерӕй дӕгъӕлтӕ. Если школа попадает в перечень школ со стабильно низкими результатами, значит директор школы в этой школе образовательным процессом не руководит. Значит директор не посещает уроки, значит завуч не посещает уроки, значит нет повышения квалификации учителей, значит особо учебного процесса нет, образовательного процесса. Иу ахсджиаг хъуыддаг ма мӕгуырдзинадимӕ тох кӕныны программӕ. Абоны бонмӕ районмӕ ӕрбацыд 106 курдиаты. Паддзахадимӕ социалон бадзырдтӕ бафыстой дыууын цыппар бинонтӕ. Ӕххуыс хъӕуы цӕрджытӕн куыст ссарыны хъуыддаджы, амалхъомады ӕмӕ хи хӕдзарад байгом кӕнынӕн. Азымты Иринӕ бабар кодта алы курдиатыл дӕр бакусын. Ӕххуысцух бинонты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Уымӕ йе ргом здахы республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Программӕйы фӕлгӕты куыст ссардтой аст адӕймаджы. Фараст амалхъом адӕймаджы райстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фосы хӕдзарад байгом кӕнынӕн бадзырдтӕ фыст ӕрцыд авдимӕ. Азымты Иринӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ профилон министрадтӕн мӕгуырдзинадимӕ тох кӕнын хъӕуы ӕмдыхӕй. Но если мы говорим о благосостоянии нашего населения, говорим о том, что мы правительство и там органы местного самоуправления, мы эту работу должны проводить совместно. Поэтому, так как работа достаточно объемная и серьезная и непростая, все-таки пилотировать с такими проектами достаточно непросто. Значит, я поручила комитету занятости, в частности Альбине Анатольевне, оказать это содействие Министерству труда, и полностью комитет занятости, служба занятости взяла на себя вот это направление по содействию в трудоустройстве. Дарддӕр дзырдтой фӕсивӕдон политикӕйы паддзахадон программӕйыл. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ам дӕр загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Ӕрыгон фӕлтӕры риссагдӕр фарстатӕм хъӕуы фылдӕр ргом аздахын. Инноваци, амалхъомад ӕмӕ бархиондзинады къабӕзты рӕзтӕн ног фадӕттӕ аразын. Культурӕ дӕр рохуаты нӕ баззад. Районы ис бирӕ ног ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Азымты Иринӕ бахӕс кодта сывӕллӕтты фылдӕр аивадон ӕрмадзтӕм ӕмхиц кӕнын. Вице-премьерӕн ахсджиаг у, цӕмӕй районы спортимӕ йӕ цард бабӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ скӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.